one school, one din jävla kuk. Ja. Ska ta på en tur idag också. En ny ukesvlogg från en lite äckel av honom. Alltså Tom, men du snart, så don't you worry. Så att vi fått en så pengar. Ja. Men så här, nu ska bara gå på dass. Okej. Okay. Så lyckad jag har någon energi till att ta på det. Jag borde egentligen bara sova och spisa och så. Ja, fan vad hoppar det överlever. Om ni inte missar energin då. Ja. Hur fan, livet funkar bara inte. Job and I'll see you in hell. I'm drawn like a moth through the neon lights. I need a bucket of beer and someone to fight. Don't call yourself country if your music is shitty, or this Carolina boy will take you down to Fist City. You know who you are, I ain't gonna name names. Just keep your hands off my country and go back from where you came. My country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country. And it don't mean a thing if it don't pass the test. If you ain't never done something you fan, en av de största grunden till att bo på landet, man kan köra snöskuter och sån fyrhjuling mitt på jorden. Satan med, de må ha det gøy. Fan med en liten bajs på sikkert 3 år sedan jag kör en lilla ATV. Så jag gick i sikkert 1,5 timme och så ämte jag bara upp här på en eller annan magisk vis, vill jag ta och si. Så det, det var meget skummelt. Satan altså, kuk meg, ræva, nei takk, liksom, fy faen altså. Så bajs jeg. Nei, men sånn, han er veldig chill i dag da. Faen meg, jeg stod klokka 2. Tror på ettermiddagen, la meg sikkert i 2-4 tida. Peiling, ja. Det, ja. Jeg husker ikke at jeg la meg en gang, og så, ja. Sånn, ja. Jeg synes det har vært veldig fint å gått på tur i dag, da. Så at selv om jeg ikke vet hvor jeg gikk, så, fy faen, det er fint der. Så har jeg det helt fantastisk. Akkurat nå da, og i natt, jeg fikk jo snakke med broren min, og tok og snakket sikkert 1,5 time på telefon. Og ja, det går bra med han. Jeg tror jeg skal ta og ringe han. Fan, jeg skal ta og smekke han på telefonen. Eller på luftkapslen, som jeg liker å kalle han for. Telefon, på luftkapslen. Fy faen, er onkelig norsk som går på tur og sånne ting. Skal faen meg på en onkelig tur i morgen, og fy faen, altså, det blir godt. Satan elsker å være norsk. Faen, jeg er stolt over en jævlig skandinavisk.